dear Mr. Lovely. Kunak man wag kasartan, Mini. Plano mat gayam ti agabrod. Jakmat ko makayat ti pumanaw. Ngam saan pa'y mat ngamin nakagraduar dagiti kakabsat ko. No kasta. Kasapulan ang mapagraduar mo pa'y ida amin. Lakay kan bagat tanton, Mini. At danton idadta. Uray may salaang ti mapaggraduar ko. Uray ni Jun laan. Taison tumot ng timang paadal kadagiti daduma akakabsat ko. No kasta. Agurayak pa'y iti mano atawan? Duwala ang atawan tikid-kid dawakan ka, Dani. Inton agawid agkasartan ton. Nakasagana akton, tapno maadaan ta iti bukod a pamilya. June, gaputa kayat ko ang makapaggraduar ka iti kursom, agabrodak. Thank you, Amanang. Ipagbagada na ng kantatang agsardengak iti panagadal ko. Saan ang mapasamak dayta? Ituloy mo. Taaddaak amang tulong kan ka. Nagasat kami anaadan iti kabsat akasken ka, Manang. Nagkorni kang agsasao. Sikapay lang ti makaamo dito'y balay, kabayatan ti kaawan ko. Saan mo abaybay andanhanang kantatang? Una, Manang. Ibagam kanyak, no adda kalukwan nga aramidan dagiti kakabsat ta. Wen, Manang. Saan ka madanagan? Ken amin na mapasamak dito'y balay. Itanon kuntukon ka. Di mi ko makayat ken itatang mo ti panagabrod mo, anak ko. Taapay, nanang. Nasurok at rintamon. Bumakit kan. Tirumbang kumakit makiasawa kan. Nagsaritaan mi anayong bagdayta ka ni Dani, nanang. Maawatan nakmat. Nakasagana mat amang nguray kanyak. Ay, pampanunutem lat at ipagimbagan dagiti kakabsat mo, anak ko. Kan uray da kayo ka ni tatang. Ti kayat ko, maipaay ko amin akasapulan nyo dito balay. Kan magatang tayo dagiti agas yo. Napan kinasaritan ni tatang mo, di pangisaldaan tayo iti kakaisuna, adaga tayo. Tapno addag astusam nga agabrod, anak ko. Agyaman hak, nanang. Di kay madanagan. Tamasaka tayong tumutlaang tidaga ama isalda. Welcome dito yung abroad. Ay na, naglamiis gayam dito eh. Itala ang dayta. Ngaminton marwam ka. Ay, mayapton Sika, mano atawan mo nga agtrab-trabaho kas domestic helper. Sa nga pulon atawan Kat nakatumpong itinasingpat nga amo. Nagsaya atin no kasta? Nasingpat nga ro dagiti amo ta. When iti insingasing ko ang mga lada iti kadwak. Nagwanda dagos. Iso nga da ka ditoy. Ay na, nagswerte ak nga ro Tapadak matla a Pilipino ti kadwak. Agpadata nga Ilocano ko Uwen nga ro. Umay ka, taipakita kan ka dya selegta. Kan mangantay ton madamdama. Anya ti kayat mo? Filipino food o no Chinese food? Si Kaman, no anya ti adda dita. Napan nga may nagtrabaho dagiti amo ta. Iso anawayata nga aramidan ti kayat ta. Feel at home kalapta ditoy. Oh, Kat, kumusta kan ngay? Ay mayak dito yung computer shop. Tapno maka-video call kalahan, Mini. Naggastos ka pa'y laang. Manulaan mo tinagastos ko. Kat, kumusta ka ditan? Nasayatak mat ditoy, Dani. Ado ti makan. Nasingpat dagiti amok. Nasayaat mo kasta. Amangan mat, no addan sa bali akadi-date mo din ha? Ha? Awan. Apay kumangay nga ramidagan katikasta. Si kalaeng tinangikaryak, iti ayat ko. Si kakit di amangan mat,
Duadan sa bali akasin sinarak mo dita. Ay, jakto pa'y rumrumar. Dito kami laang balay ti Pilipina matlaang akadwak. Kasta ka di. Basta laglagi pa ma. Ay ayatan ka unay, Mini. Kasta akmat kan ka, Dani. Nagipawitan ni manang mo iti kwarta, John. Una nang. Kuna na nga igatang tayo iti agas yung ni tatang Duma. Ti Duma, pagpatarimaan ka no iti balay tayo. Nasaya at manukas ta anak ko. Ay, kaya't ko kumamot ang makasarita ni manang mo. Di kayo madanagan. Inton sumaro nung umawag ni manang, ibagak amang ipawit iti igatang nyo iti cellphone. Gumatangak mo iti cellphone ko, tapno makasaritak tumot ka na yun. Unman anak ko. Kanayon mo't nga ibagbaga na amayat ti kasasad na ijay. Iso di ti agdanda nagunay nanang. Sakbay ang mapantag pasyar. Mabalin ka di akadwaan nakpay amang ipawit iti kwarta iti Pilipinas? Una, apay, agpawit ka manan. Wan, igatang da kano iti cellphone. Ah, kasta? Awan ti mabatbati iti sweldok, sita. Nasgan mat ang da urnong mo. Saan ang mabalin nga ipawit mo amin kadakwada? Wan nga ron, Kasano nga ito nagawid ka? Oh, di awan ton urnong mo. sapay kumaa, ta saan ang mapasamak dayta. Sapay agkasar kami ije boyfriend ko no agawid dak. Oh, kitaang manday ta. Sa bagay, makatawanak payla ditoy. Ado pa'y apanawan tapno makaurno nga. Manang, amungatan ni manang Mini. Tiad niya. Ngadan sa bala girlfriend ni Dani. Adan sa bali a girlfriend na. Kagno na bayagdan. Sanan sa mauray ni manang. Naskan ama amanday ta ni manang mo. Sige nanang. Ibagak to, kani manang. Halo, ading ko. Kumusta kayon? Nasayat kami manang. Agis eskwela ka matlaang? Wid manang. May salangin na sen, makagraduara kon. Nasaya at no kasta. Ni Nanang, ayan na? Kasaritam to inton madamdama. Adang amin ibagak manang. Anya dayta? Di mo ibaga ang mga sawa kan? Ay, makaungetak lakit di. Umuna kami pa'y mat ni manong mo adani nga agkasar a. Manang. Amo ka nasakit kan kada ito'y ama-amuam. Ibagamon a. Nagadulakit din apa sa kalyem. Andan sa bali a girlfriend ni Manong Dani. June, gayem na lang dayjay. Wano, kasinsin na. Siyak ti ay ayatan ni Dani. Awanan sa bali pa'y. Kahul-holding hands na di babae. Kasano kumakasinsin na manang. Ken, damag dito'y lugar tayo. A girlfriend na. Kasta ka di. Di pa'y lakalman nga awagan ka, Dani. Apay adi ka sumungbat. Pasensya ka, Mini. Kan, apay adi mo kayat nga ag-video call ta. Kayat ko makita, no sa dino ti ayan mo. Mini. Di mo kunaan, apod no ti ipadpadamag da kanyak, nga addan sa bali akaayan ayat mo. Kwa. Agpudno ka kuma, Dani. Adda ka din sa bali. Wan. Jack ilibag. Addan baro ang girlfriend ko. Kad adda kita dito balayda. Anya? Apay, Dani. Kunak man no adda nagsin na pataanta. Lading itag.
Ngam di ka mauray. Hanjak pa'y amukid niya. Amangan, no i-extend mo ti panagtrabahom tita. Sige. Good luck kada kayo iti girlfriend mo. Sapay ko ma. Tanaragsak to ti panagdanayo. Sita, ag-extendak iti kontrata. Uwan man, tasyak ti agawid. Mailiw akong kadagiti anak ko. Apay akayat mo ti ag-extend? Nangasawan je boyfriend ko. Ay, unay matan? Nakabirok iti sabali. Katidamag ko. Inton umay abulan ng ti kasarda. Iso adi mo kayatan ti agawid. Saan pa'y laang? Palpasak pa'y laang ni ading ko iti panagadal na. May salaangan asem. Malpasan iti kurso na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Nanang, madikadikarik nayo? Huwag, iso nga agid-ida. Ni matatang mo, napanakinita yitarakon na kaldeng. Ibagam akin ni June, nga agpa-doktor ka. Saanon, kabaulak tibagi kanak ko. Ayan ka din ni June, Nanang. Kasaritak man? Awan ni John, anak. Ha? Idi na minsan nga'y mawagak di tabalay. Awan manan ni June. Apay Nanang, papapanan na. Damagak ko ma, noan niya ti kayat na arigalo inton aggraduar. Mini anak ko. Nasken ama-amam ti pudno. Anya dayta apod no. Awan dito'y balay ni John. Kung saan matan nga gis-eskwela. Anya? Taapay! Nagtaray da iti girlfriend na. Unay matan. Kunak man no aggraduaran. Saan anak ko? Di mi amo kini tatang mo no sa dino tinapananda iti girlfriend na. Sayang dagiti adu a sakripisyo para kan kuana. Huwag nga ro anak ko. Kakaasi ka nga grigrig at itabro. Nag-extendak pa yan iti kontratak. Tapno mailepas na lang ti panagadal na. Amok dayta anak ko. Kat, asino ngayon ti mangipan kada kayo iti doktor? Dagiti daduma kakabsat mo. Kadkadwaan da kamapan iti ospital. Kasta ka dinanang. Sige, tamangipaw itak iti pagpadoktoryo. Ay na, naragsakak iti bakasyon ko, sikat. Ay, ngam siya kami tinaggastos. Imbagkan ka, Sita. Ta nakabakasyon ka. Sumaruno ka. Kaanon di bagbagam a panagraduar di pagad-adalam ang kabsat mo? Saanan nga aggraduar di kabsat ko? Apay saan? Kat nun nang itaray iti babae. Anya, matan? Di nalapin ang panuno ti ado arigat mo? Makasangsangit ang ngarod iti kasti ang mapaspasama kiti biyag ko. Ay na friend. Saan ka nga agladingit akasta? Kasanumat ngamin. Awan tinagbanbanagan dagiti ado arigat ko. Hello? Hello, Manang. Sino da ito eh? Ni John, Manang. June? Pakawanan na ka. May talaga umawagakan ka. Mabuti nga ngamin. Kapo iti inaramid ko. Apay nga imawag ka. Agpatulong ako, Mamanang. Sanak lamam mo. Tada ka sa pulam. Duan atawan. Adinak kinon kontak. Sorry, Manang. Tulungan na ko, Pangasim. Anya tinapasamak. Ni misis ko. Aganak. Gutnas ka na mo opera. Awan mo't kwartami.
Isong magpatulong akan ka manang. Unay matdaytan. Di mo lain sa ganaan ti panaganak ti asawam. Talaga ka di mo kaya ti sumurot kanyak arumwar? Agpasyarta mo't ata day off ta. Di tuyak latan. Isupay manan ti magastos ko. Kas kalasaan abalasang. Kayat ko kumati aglon. Mabalin ka ding alaan ka kas co-maker. Ay na, dahil ti maibagakan ka, Mini. Narigat ti aglon dito abroad. No aglon ka, saan kanton ang makaawid? Taday tantulaangan agbaybayan ti aramidam. Kasapulak ngamin ti kwarta. O sige. Mabalin asyak ti ag-co-maker. Ngam da ito ti maudi apan ag-loan mo, ha? Diyak kayat ang mailumlum ka iti utang dito abroad. Hello, kumusta? Dakalantay ka anak ka manang. Nakita mo ka dito send ko picture na. When nga rod? Nag-cute. Birthday na ninto umay Sabado manang. Aya, Kat. Anya nga iti regalo? Mangipawit kalatan iti kwarta Mano? Uray 5,000 latan. Sige, agi pauitak. Agya manak manang. I-send kong tulatan di video no birthday na. Sige. Di yu liplipatan nga imbitaran na ng kantatang, ha? Apay adi mo ibaga kadagiti kakabagyam iti Pilipinas. Amadama nga agpapaagas ka dito abroad. Diyak kayat ngagda. Kasapulan ang maamwanda, tadida kasardengan a daw-dawatan. Kat kasano nga iti agas mo? When nga rod? Pampanunutan dagiti amo ta, apagawidan da kalaangan. Tapno ije ka Pilipinas nga agpaimbag. Anya ti makunam iti dayta. Nanang, saan ka di nagmayat akitaan ti panaglenak ti init? Wan, Mini anak ko. Gamnas kan nga agawitan. Tani, nalami isan ti puloy ti angin. Amangan no makapadakas kan ka. Wananang, ay, nagsakitak. Gapo siguro iti over fatigue, kaskada stress. Ay, kaasi ka mo tanak ko. Agam di ka madanagan. Adda kami kinitatang mo ang mga iwan kan ka. Oo. Agyaman ako, nanang. Agsangit ka man anak ko. Apay akastoy. Ayan, dagiti tattao at tinultulungag. Idi napigsak. Diyak man laida makita amang sarungkar kanya. Apay akastoy tinagbanagan ti amin. Manapadayam, adda dagiti astorya na no umuna idandyan mo, kasla simple dain, kasla biyasa lain, ibed ti may sa ibabay na nagdesisyon na pumanaw iti ilitap no at trabaho iti abroad. Niyam no ulayam, no di mo paltod na dandyan ti unag ti pusuna, mariknam isa online datoy na astorya ti panad abroad, sa online datoy na astorya ti may sa domestic kalpay, no dikit astorya ti may sa imanan na inawat na amin na sakit. Amin na rigat, amin na panagkulan, tapnulain adda masakbayan dagiti kakabsat naken dagiti nadanak na. Isu ni Mini, pada Isabela, inauna ka dagiti 5 ikakabsat, anak ti maridrigat ti pamilya, ken manipud pay idi ubing paylain, amo na nasaan inalakati at biadno ti dadat, init, tudo, ken panagulay lain ti pagsapulan ti pamilya. Ti amana ken ti inanakit sigod na adtaltalon, niyam gaputa 5 kay ken bumakbakat dan, saan dan ikabayalan ti adtalon ikas idi. Kitaan data, manapadayam, ada dagiti nadanak kayat da kumana ipatuloy ti panagsakripiso para kadagiti anak da, nim ti badi, at damet patindanat.
Kit sadyay na imuna na nasaptan ni Mini. Saan pa'y na nagsakit da po iti ayat, saan pa'y na nagsakit da po iti lalaki, no dikit nagsakit da po iti kinapudno ma isuti inauna, isuti masapul tumapday. Isuti masapul imansalo iti obligasyon isaan pa'y kuma may baga iti may sanaanak. Kit iti sinaludsod da kan kuana no plano na naad abroad, inwada na isaan kumana kayat nati pumanaw. Ay, data ti makapabanob na parte, mga padayam. Saan na amin ipumanaw ket kayat dati pumanaw? Adda dagiti pumanaw da po taawan dan ti pagpili. Adda dagiti at pakada kadagiti ay ayatan da saan da po tanapidsa ti pusoda, no dikit da po tanapidsa ti kasapulan ti pamilya. Kuna ni Mini, kasano may dagiti kakabsako? Saan pa'y na nakagladuar? Kasano ni nanan ken ni tatan? Asino ti mandatan iti adasda? Asino ti bayad iti padadalan? Ket uri kasano ay nasakit iti pusuna, kinunana la ad trabaho isuna iti abroad, at serbi iti sa bali balay, makaiwan iti sa bali pamilya, tapno ti bukod na i pamilya ket saan ti maitaltalimu daw iti ridat. Ket dito'y tayo makitana ti umuna sugat ni Mini. At dani-dani, ti lalaki ipaday ayat na, ti tao ay namnamaan na kuma i mangululay kan kuana. Iti panagpakadada, kaslad sakit ti amin ibama ti pusunat. Amunang ano pumanaw isuna, saan na inda iliti baybayana, no dikit dagiti plano, dagiti arapaak, dagiti aldaw ikayat na kuma ipakasaritaan ken ni Dani. Nem ni Dani, kasla na ibagbaga na met na agulay. Ket ni Mini, daputad patenda ti talat na iti ayat, kinapitana dayta ikari. Nem makapadaryam, dito iti sakit ti bayad. Adda dagiti karina at sala iti napudot ti puso, nem no masubok iti katidog ti panawan ken kadayo ti distansya, at balin inaalsam, at balin ay awan hunad. Sakbay ipumanaw, nakasarita pa ni Mini kadagiti kakabsat na. Kuna dagiti adin na, manan, saan mo ipasagdan ti panadadal mo, kamikit at talag kamiken ka, nem isuket saanan ipanunutan ti bukod na ipanadadal. Dakamata na, itultuluyo ti panadadalyo, taadap na agtulong. Kitaem, ti ubin na dapat at panunot pa'y kuma iti diploma na, nagbalin ikasama, kasina, kas pagkamangan ti amin. Inbadana ken nananasa anda na addanad, ta isuti man ipatulod iti kwarta, isuti man datan iti adas, isuti man subot iti kasapulan iti balay. Ket ti inana, uri kasano ti panagbutan na, uri kasano ti panakaasi na iti anak na, inawat na met, daputano ti kinakulang ti makasarita, awan ti agbaligi ipanagkita-kita lain. Masapul ti aksun. Masapul ti sakripisyo. Ket pumanaw ni Mini, awit na tibad, baset ebado, baset pagnamnama, ndem dapdakel unay na obligasyon, ididimten isuna iti abroad, kas domestic helpay, at damet baset aran ay nanaritnana. Na ito din isuna iti balay na at damet Filipina, may sanga Ilocana, ni Sitat. Ay no adda ka abroad, manapagayam, isudeta ti kasla na ilanitan iparabur, ino addalain may sa ikababayan na makasaw iti bukod mo ipagsasaw, kasla saanan unay na nalamis ti kwarto, kasla saanan unay na adayo ti ili. Nisita ti nanawat ken kuana. Nanipakita iti padyanan, dan istoryan anasaya at dagiti amo, ndem kasapulan met ti anos ken kinapinet. Ket iti umuna elabi ni Mini idyay, ndem uli nasaya at ti trabaho, saan inasaya at ti unag ti pusunat. Tanulom nekan ti labi, no malpas ti alamid, no adtan na ti balay dagiti amo, sadyay ay manded mo ti napidsama uni ti iliw. Mandid mo ti alaraw tinanan mo, makita iti panunot mo ti tatam mo, inakaupo iti sirap ti balay, dagiti adin mo maadis isip no adda pay tuison, ken nidanin asaan mo amo no pudno pay lain na agul ulay. Ket daputa saan pay na adda cellphone dagiti naganap na, at papan pay isuna iti computer shop tapno at video koy, tapno makita lain ti lupada, tapno marikna na adda pay isuna iti biadda. Isupay ti gumastos, isupay ti monsapul iti oras, niyam kuna na, manulain daytoy no makita na dagiti ay ayadan na. Manapagayam dayta ti dali. Iti sabali kwarta lain ti makitat. Iti day, kada piso amay patulod, adda ladinit, adda oras isaan inatulog, adda likod inasakit, adda mata inadladinit niyam pinunas lain sakbay na at trabaho manan. Idi nasarita na dagiti pamilya na naragsap dagiti adin na. Kuna ni nanan, ipatulod no man ti kwarta tapno makadatan kami iti adas ni tatan ken dagiti dadumapay ikasapulan. Ni Mini, awan ti panagdua-dua. Pula no basit ti mabati iti swaldo na, ipatulod na. Nem dito'y agsadan tayo basit, manapagayam, ta dito'y ti kadawian ay masakit iti realidad.
No adda bali iti pamilya, adu ti ad panunot na awan ti patinda ti kwarta. Kasla no adda iti abroad at tudo ti dolyar. Nim saan da makita na adda rent, adda utang, adda makan, adda panadserbi, adda panadbayad, adda das, adda aramid na saan inalaka. Saan da makita ti lima inapudpudno gapu iti lababa, ti binti nasakit dapu iti adtapdal iti intero maal daw, ti lubong inalamis ken awan ti may sa ikabagyan yaman sa ludsud, na pigsa kapaylain kadi. Nimini, no kiddawan ti pamilya, adi patulod. No masapul ti cellphone, agun no tapno may datan na ida. Kaya't na naaddadan maaramat tapno makasarita da, tapno saanan masapul ti adpakpakasi iti computer shop. Ket uray awan ti mabatikan kuana, uray dakel ti sakripiso, at sansanit laeng isuna iti naulimit, kalpasana ad sa umanan, ikaslao kay amin, niyem kaban ad trabaho ni Mini, ad damet ni Daniga inot inadbaliw. Umuna, basit panagkulang titawad. Sumadanad saanan na ad subat. Kalpasana, awan ni video ko. Ket no adda babae na adayat pudno, marikna na tilam itibusas ti lalaki sapbaypay na ibadan at pudno. Ni Mini, adu idaras eliniklika nati addudua. Kuna na itibagina, baka nabisilain, baka adda aramid na, baka awan load, baka napudat ti trabaho. Nem ti puso, munapadayam, adda kaugmaan na isumikap manilan ti sakit, nem adda met panawan saanan ikabayalan. Idi adda nanibada ken nananaadda sa bali ibabay ni Dani, kasla nagtalinad ti tiempo. Ti rumor saan pa'y isigurado, nem ti sakit na ket sigurado unay. Sinaludsud da kadagiti adin na, ket nagaramid pa'y ni Mini iti tawad. Adda panagbabain, adda panagbuten, adda panagtinitin ititen natila dinid. Kaya't na idirekta idan dyan ken ni Dani ti pudno. Ay manapadayam, dito iti paset ino di mo pigilan ti bagim, makasaw kay ti screen, Dani, apay. Apay na kasta. Dani Mini, inikan na ni Dani iti amin ni Talet. Inunno na ti ayat na para kan kuana iti tungdal labi na adayo isuna. Nem ni Dani, kasalabasit la inti panaglikod na iti amin ikarida idi nakausap na ni Dani, ti umuna isinaludsod na, apay nasaan kang asumubad. Apay nasaan mo kaya ti video ko. Kaya ko'y makita no ayan mo, kaya ko'y makita no kasanukan. Nem ti sumbat ni Dani, nalamis, adliklit, awan ti pudno panagpakumbaba. Ket ni Mini, saanan na inot, sinaludsod na, pudno ka diti ipaspasamadda na adda sa bali ikayat mo. Adda ka di babay dita. Ket ni Dani, iti kinaadtulay na, kasla saan inaawatan no kasano ti panakadadayo ti pusuna. Idi inamina, wen, adda sa bali, ket tasla nanibada pay nano kayat ni Mini na extend ti kontratana, saanan isu na makaulay. Ay, deto'y ti kulpitan, manapadayam. Isu nga babae na nagtumpal iti karina, isu nga babae na pumanaw gapu iti pamilya, isu pa'y tinapabasol gapu taadayo. Kaslati pa nag-abluad na ti lason no apay na nabanog ni Dani na aguray. Nam anya na iti kayatyo. At bati ni Mini, baybay ana dagiti adin na. Agawid isuna, baybay ana dagiti naganap na. Iti bayad imarigrigat, uray iti ayat masansan, madadael dapu iti kinakulang, dem saan data excuse tapno lokuan ti tao maadsag sakripiso. Kit iti kinunana kan Dani, good luck kada kayo iti girlfriend mo, sapay kumatanarad sa kayo, marik na madayta, ibalikas kit saan, dapu tawan sakit na, no dikit dapu tawanan ti bilad makirupi. Adda diti pamakawan na saan pe napudno pamakawan, no dikit pamakawan na maibadalain tapno saanan matnad ti tao iti samo tinansugat ken kuana. Kalpasan data saan na nagawid ni Mini. In-extend dati kontratana. Kita no kasano ikadakel ti panakapukaw na. Ti lalaki na inululay na at kasariti sa bali. Ti puso main inatana na pedad. Niyam imbes na at pupaw isuna itila dinit pinili na pailain ti at trabaho. Apay? Taadda pa'y dagiti kakadsat na masapul makadladwa. Adda pa'y ninanangkin ni tatan masapul na at paadas. Adda pa'y tibalay masapul mapanunod. Data ti makaasikan Mini. No adda sakit iti puso na, isuti managas iti bukod nan sugat. No adda kasapulan ti pamilya, isuti man patulod iti kwarta. No adda tao nanbaybay akan kuana, awan ti tiempo maadlut saw unay, tainton bigat masapul namanan na adlinis, adluto, agaywan, adsarbi. Ay no adda kayo man nabali na dumdeg ita, amom daytoy erit na. Tirabi, para kuma iti panadinana, nim adbalin iti tiempo ti panadsangit.
Tibigat, para kuma iti panaglugimanan, niyem agbalin ipanangilin iti matana nalabaga gapu iti unay eladinit, niyem saan pa'y dito'y natnad ti amin ay rigat ni Mini. Idi at talag isuna na ulay napukaw ni Dani, adda pa'y lason ti panagibtur na, de taket ti panagladwa dagiti kakabsat na, adda manan damad inandadal ken kuana. May sa kadagiti adin na, isuko mati pagululayan na makadladway, saan dayam na adladway. Adda damad na tinapderan na ti panagdadal, tinuluman na ti sa bali ibiyad, sumurot iti girlfriend na. Ay, dayto iti may sapay as sudat na lain unay manapadayam. No si katimanan na at trabaho iti sa bali ipagilian, no pinili mo ti saan imatulog, pinili mo ti saan igumastos para iti bagim, pinili mo ti manipatulod amin imabati. Tapos madamag mo nga ti tao nga sa kapisuam ket en napsid na lain ti oportunidad, anya na iti maretnam. Sakit, puntot, ladinit, panakapaay, amin at dardaras iti puso. Kuna ni Mini, sayan dagiti adu isa ka piso para kan kuana. Nag-extend up pa'y iti kontrata tapno mailpas na ti panadadal na. Ket ita, saan natin na agladway? Ay, dayto iti kasla pinukaw na dua ibayad, ti ayat na ken ni Dani, ken tinamnaman na iti sa prepiso na ket agbungbuna kadagiti adin na. Niyam uri dito'y, saan pa'y imakaawid ni Mini, saan pa'y imakaibada na sa denjeno na banodakon. Ta isupay lain ti kasapulan ti pamilya. Ninanan ken ni tatang, masapul na maipan iti doktor. Ti gastos ken kuana manan. Ket ni Mini, uri kasano'y nasaptan, nagpatulod manan. Taan niya ti aramidan na. Adla dinit lain kadibayat na ad sakit dagiti nadanap na. Saan? Isu dito iti nasakit it kinapudno ti anak na napudno unay imangayat. Uli nasaptan isuna, isu pa'y ti adtulo, adda paset pa'y iti istorya nga nakapagdas, unay na magpakita no pasano maagbalin it kundo. Ti may san abali iti matati daduma. Adda ni Jun na timawag ken Mini. Idinanig na ti boses ni Jun, kasla adda manan bigat simlek iti dibdib na, taamo nan ano ti pamilya tumawag iti abroad, saan amin natawag ket, kumusta ka? No daduma, kasapulan ni titulong. Ni Jun na ni pakasi at patulong at dawat iti kwarta at dawat iti suporta. Kuna nakasla awan ti maaramidan, kasla inbatida, kasla isukit na palalo iti kasapulan. Ket ni Mini, uri pinadas na ipakaamo nga narigat met ti adloan iti abroad, narigat ti umutang, narigat ti adbalin et kumikay, awan met ti bilag ti puso na itumandi. Ni Sita, nakakadua na idiyay abroad, inbalad na. Kuna na Mini, saan inalaka ti adloan dito? No adloan ka, saan ka makaawid inalaka? Baybayadam data iti nabayad. Baka ti panagtrabahon ket para nalain iti utang. Niyam ni Mini, daputa pamilya ti addaw dawat, kinunana naka sa pulanda ti kwarta. Ay manapadayam, deto iti masansan, ipakadadailan dagiti dasi. Saan lain na dapu iti basit ti sweldo, no dikit daputa adu ti agululay iti sweldo. Adda tuwikon, adda agas, adda utang, adda birthday, adda kasapulan iti balay, adda emergency, adda manan problema ti may sa ikabsat. Ket ni Mini, inot inaibusan, saan nain iti kwarta, no dikit iti bagina, iti panawana, iti salunat na, iti arapaap na, niyam awan pa'y tinakarik na idiyay Pilipinas no kasano ti inot ti panagkapsud. Ni Mini, tanaw tumawad dagiti kakabsat na, kasla normal lain. Adda pa'y may saa tumawad para iti birthday ti anak na, at pakita iti pitsoy, agkuna i-cute, kalpasana mandawat iti 5,000 pesos na regalo. Kita manapadayam, iti sabali na at dindindid, makakaslabasit lain data. Niyam iti tao na at trabaho iti abroad, tungdal 5,000 ket balasan ti apatbit, panaginana, may sa ipadigo, ikinidaw ti baginan dem en naksid na, may sa check up na saan na intuloy, may sa ibado nga saan na ginatam, may sa aal daw inagbilok isuna iti overtime tapno adalain may patulod. Ket ulay kasta, ni Mini agkuna, sige, adi patuluda. Saan na ibagbada inagkulan isuna? Saan na ibagbada inagsakit isuna? Saan na ibagbada inaliday isuna? Apay? Ta saan na kayat na adda nagda? Kuna na, saan ko kayat na maamuanda na agpapadasak dito? Saan ko kayat na maadda-anda iti problema? Ay, apay na ikasta ti puso na? Isu ti ad sakit, nem isupay ti magpanunot no kasano saan ti makapadanag iti pamilya. Isu ti nananailanan iti lambin, nem isupay ti adtad iti tauds. Isu ti masapul na saluadan, nem isupay ti adsalsaludar iti amin. Ket dimten ti aldaw nga ti badi na mismo tinadsaw. Adda init, adda panagkapsot, adda ridat na saanan emailin.
Iti nakausap na ni Nanana, sinarita ni Nanan napasla saan, kinaimbad tirik nana, kasla natiliw ti init, kasla at kasapulan iti panaginana. Ni Mini, agkuna ka adawid da, aganad, uminom iti nalamek at danum at pahinat. Dam ni Mini metdain, iti sabali ay bango ti linya, isuna ti at sakit. Kuna na nagsakita, siguro da po iti overfatigue and stress. Ay dita, malapadayam, kasla masapul tayo maadtal na. Tadayta ti amin isakit inodnong na iti nabayad iktiempo. Ti sakit ni Dani. Ti panakaulbod ti nanama iti kabsat na. Ti awan patinda ikid daw ti pamilya. Ti utang. Ti panagtrabaho. Ti panakailiw. Ti awan makasalungkal. Ti awan man saludsod iti pudno ay kasasad na. Amin da dita imurno, adindang ati bagina ti nagreklamo. Adda ti unay ti kwarto na idyay abdod, adda isuna inakatudaw, agkutwat iti ulo, agparparikot no kasano pa iti sumaruno, nem enton tumawad ti pamilya, agpadas pa ilain na adsaw ay napidsat. Kit idiin baga na adyamanap, nanan, mariknam na iti unay daytay, simpo, balikas, addan demdem, adda sanit, saan na maiparwar, ti makapasakit pa'y, manapadayam, isu dagiti tatao ay tultulungan na, dagiti tatao ay pagpiksana na, saan na makita na isumetket at kapsut. Saan na da makita natin nananda ikas labato, adda met ladingit na? Saan na da makita natin anak da ikas lasaan mabanog, adda met kabaylana imatnad? Kit dito iti mensahe ni Mini kadagiti dosiken kadagiti pamilya ti day, saan kuma ipulo sa kapisolain. Gwen, ayat ti pamilya. Gwen, obligasyon ti tumulong no makabayad. Gwen, napintas ti pananipagladwit kadagiti kakabsat, ti panangpaadas kadagiti nadanak, ti pananitad ay iti balay. Niem saan kuma ay malipatan ti badi? Saan kuma ay malipatan ti salunat? Saan kuma ay malipatan ti masakbayan? Tano ti misal abazikit agurnong laen para iti amin niyam awan para iti badina, intun dunten ti panagbakat ken panadlakay, asino ay ti mansalo ken kuana. No ti amin aswaldo ket na ipatulod, no ti amin ay bilag ket naitad, no ti amin itawan ket naupos, sa dino ti pagkamangan no ad sakit. Dito iti adal inarigat awatan, tano agayat ka iti pamilya, kayat mo atad amin. Ndem ti pananitad iti amin no malabsan ti kabayalan, agbalinmet panandadael iti bukod mo ibayad. Ket no ikabil tayo iti puso tayo ti istorya ni Mini, saan tayo lain ikitaan isuna kas may sa ibabay na at trabaho iti abroad. Kitaan tayo isuna kas may sa imanan na inuna na daditi kakabsat nandem nalipatan na ti badina. Kas misala anak na kayat na namaadas tinadanap nandem na ipasaddan na ti bukod na ipanagpaadas. Kas misa ibabay na ng talag iti ayat niyem na baybayan iti tenati panagserbi. Kas misa itao na kinayat na naagbalin ipad nam namati amin, niyem awan tinanisadana imangaramid ipad na nama para kankuana. Ay, Mini, no addaman ka dita idandandyan mo detoy, aduti makarik na iti sakapisom. Aduti makaawat no apay isaan ka nakasaw iti sakit mo. Aduti makaawat no apay na inot mo mainam da ditiluat. Niyam sapay kumata iti daytoy na istorya, adumet ti makasusulo. Kadaditi pamilya na addaan iti kamin iti abroad, no tumawag kayo, saan na in kuma, adda ka di may patulod. Isaludsud yumet kasano kan? Nakapangan kan? Nakaturog kan? Adda ka di masakit ken ka? Tanudad duma, data isaludsod ti kasapulan ti dari, saan lain ti panagyaman kalpasan sumlet ti remittance. Kadagiti kakabsat na pagsakripistuan dagiti manan ken manunda, ay ayaten nyo ti panagdadalyo, salwadan nyo ti oportunidad, ta saan ilibre ti papel na pagisulatan nyo, saan ilibre ti uniformeyo, saan ilibre ti diploma ikayat da na ikabil iti mayo. Ti bayad data katluwa, iliw ken nabayad ipanagtrabaho ti may sa itao maadda iti adayo. Kit kadagiti kasken Mini, no adda kayo dita iti sa bali idada, at trabaho, adanus, at sagsakripiso, nagladipenyo met ti badiyo. Saan ibasol ti agurnong para iti bukod masakbayan? Saan ibasol ti agkuna saan at pa'y makaitad ita, masapul kun met ti adpahina? Saan ibasol ti adpa-check up? Saan ibasol ti adtalyaw iti bagim? Tati ayat ipudno, saan na addawat na madadael kasakbay maipakita na napudno pa? Ti pamilya ipudno, saan ko mailain agul-ulay iti ipatulod mo, no dikit agul-ulay met na adawid kay si Bibiad, si Babanwar, kin adaan pay bilag manlugimanan. Dito iti nakaro ikinapudno ti istorya ni Mini manipud Isabela. Nagrugi iti simpo desisyon na ad abroad, niem nagbalin isalamin ti adu ibayad,
tibayad ti manan inanted iti amin, tibayad ti basin na at sangit iti naulimit. Tibed ti babae na napukaw ti ayat nem saan, ipinukaw ti panagsalbi, ken tibed ti tao na masapun na maawatan tayo sakbay inaladawan. Kit iti panagudo detoy na Astoria, at talinad ti Mesay sa ludsud, no adda Mesay mini iti ded tayo, nakita tayo kaditi banog na, wano nakita tayo lain ti kwarta nga ipatulod na. Tano nalagip tayo dayta, baka dito'y paylain, masapul tayo na agbalbaliw. Baka masapul tayo na agpasalamat saan nain iti balikas, no di iti aramid. Baka masapul tayo na salwadan dagiti tao nga kanayon imansalsalwad kada tayo. Tano maibus ti Mesay puso nga kanayon imantad, saan basta-basta na may subli. Kendi mini, iti amin ay sakit na inibtulan na, isuti manisuro kada tayo mati sakripisyo ket napintas, nemti panagayat iti bukod ibaliket kasapulan met, tano agbied ka para iti amin, masapul na agbied ka met para ken ka.